nej saib tag nrho txhua leej txhua tus na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces kuj yog ntuj los los nag tau ob peb hnub los no ces ntuj los los nag tas zog tsis zoo mus qhov twg kiag li na, tsis tau kev ua dab tsi li yom. Ces wb qhov niag pob tsag pem no los pob thiab zoo nkaus li dej txawv txhawv thiab ces coj peb mus saib thiab seb ho zoo li cas thiab. Sab pem no na, tej no mas nkos tshaj plaws li na. Tej no mas zoo tsuj li yom. Yog nkos tshaj plaws li. Wb qhov no ces sab tom, yog muab lub hnab tsaj dawb dawb ntawm koj tshem hos, peb lub hauv thoob ntawm koj es. Koj, yeej tsis pob li no, yog ntuj tsis los nag mas yeej tsis pob li, tab sis ntuj nag qhov no mas tau ho pob los dej txhawv na. Dej txhawv ces nws dej txhawv ces ntws ib co me nyuam kua av mos mos los rau qhov no yom. Zoo li no, coj peb saib seb dej txhawv li cas. Dej txhawv ces txhawv kiag pem lub qhov dub dub pem no, qhov dub no yom. Lub qhov dub me dej txhawv no. Ua cas dej ho txhawv no no cas tsis txhawv tas niaj tas xyoo li os. Qhov no mas dej txhawv cov dab tsi los li. Thaij qhov no tsis tshua pom, qhov no dej txhawv loj. Dej txhawv no tiag. Koj sim muab av yawm kho kho pliag pliag rau saib puas zoo. Swb los qhov no yog pob tas li yom. No tau pob dej txhawv na, dej txhawv thiaj pob yom. Thaum tej tod mas yeej khov heev tab sis mas no ces txhawv ib yam me nyuam, muaj ib yam me nyuam qhov dej txhawv. Xyoo tas los tsaib no ntawd nws yeej muaj ib co niag qhov dej txhawv no sab tom ntej zog thiab tab sis mas nyob qhov no thiab. Ces wb thiaj tias qhov no ntshe yog qhov xaim dej txhawv los ua cas na. Qhov no ces tsis yog dej ntws puag pem los dej txhawv qhov no na. Nkos tiag tiag li os, cov me nyuam kua av no ces nkos tshaj plaws li. Los nag tsis zoo ua dab tsi kiag li na. Tau peb hnub no na. Tau peb hnub wb mus tso dej, nag hmo wb mus tso dej rau kuv tus niam tsev ces tas los ces zoo nkaus li nws kuj tsis nquag li thiab. Zoo nkaus tseem nkees tshaj qub thiab ces koj sab ntev loj li, sab li koj ces mas xub, nkos tshaj plaws, muab nws tsuj kom nplaum rau thiaj li, qhov no ntshe tseem swb me ntxiv na. Yog ntuj tu nag lawm mas tsis ua cas thiab, tab sis mas yog ntuj los nag no ces qhov no ces nws yuav swb me ntsis no tab sis mas nyaj tsis swb mus cas thiab. Tau swb los dej txhawv li no ces dej thiaj li swb. No ces yeej tsis muaj dej ntws saud los kiag li os, tab tom muaj qhov no es ntuj los nag es dej thiaj txhawv qhov no nkaus xwb los yom. Txhawv no ces lub thaum dej ces no kiag thiab, siab tas zog puag saud. Cas pab, pab, av nkos heev. Tus me nyuam no mas nyiam kom av tshaj plaws, pab ntxhais. Pab, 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 koj tsis pom kuv sab tes los av tas li los? Kuv tuav koj tes, rub koj tes ces koj los av no. Pab, meb pab kuv los sab tom no los. Ok, lub pas o rau qhov no. No ces o tau tuaj li sab pem no li thiab. Kiag lub pas o a. Sab nram no, Ntuj los nag ces txawm av ces sab pem no los av tag. Cas leej twg tseem tuaj kov kuv qhov tus ncej no los av tas li thiab, los av dab rhuv thiab. Los nag tshaj plaws lauj, tau peb hnub. Peb mus ncig nram tej no seb zoo li cas na, tej av txhub no mas ntuj los nag rau mas muaj ntsis ua ntws yom. Tam sim no ntuj yeej tsis tau tu nag li thiab tab sis mas los yau zog xwb yom. Kuv tus niam tsev no tau ho mob plab no los mob kab phob lawm ces noj tsis tau mov li ces sab heev li na. Yuav kom txi ob peb lub maj xus thiab sub yom. Kuv sab khau nqos yom. Muab cia no tuj pliag. Ces peb cov paj no loj tsis tau li, av tawv doo heev cas. Cov av liab no tawv heev, av liab no yog hais tias qhuav tuaj mas tawv heev. Av liab cov qhuav wb txhub sab tod ces tsuj yeej tsis mlos li, yeej tsis lo ko taw li os. Ceev npawv xwb. Wb tso tsawb hlawv kaus zaws tuaj, tau ntim tsawb los cog rau no yom. Thaum caij ntuj nag no thiaj li zoo. Thaum twg tsis yog caij ntuj nag ces tsis zoo. Tus qhaj no wb tsis tau tuaj kuaj xyuas li, los nag doo heev li. Tau muaj ob peb hnub nag hmo ces yuav los ib hnub nkaus li thiab yom, nag hmo zoo nkaus tseem los loj zog hnub no thiab sub as. Nruab hnub los yeej los ib hnub hmo ntuj los ib hmo ib hmo ib hmo li thiab na hnub no. Ne ua zoo na, cas koj luag mov. Khiav mas tub koj los av tas li. Yawg. Ua tus qhaj no los siab thiab txaus rhiab kawg li thiab. Ntuj los nag mas, los nag loj zus loj zus li tam sim no na. Mus koj xwb ces yog hauv tsuag xwb ces txaus noj thiab. Cas tuaj tuaj kaus yub kaus ntoo ub no ne yom. Pais os, pais pem os. Taum sav. Tej no mus nkos sab plaws. Pais pem no tso. Tam sim no rov qab los nag, loj zog lawm tsam ntub tas thiab. Tam sim no coj peb los mus saib rau wb txoj kev tsheb no thiab seb ho zoo li cas thiab. Peb ho mus saib sab niag Kam Caj sab nrad thiab seb ho zoo li cas yom. Kuv tsis tau tuaj saib li thiab no, tseg ob hnub los nag ces saib seb dej puas nyab kev zoo li cas, tsam kev qawj tas thiab tau tuaj kho tej no rau thiab. Tab sis nws kuj zoo qhov tias nws kuj muaj ib txoj kab dej ntws tim ntug yom. Ces qhov peb mus ces yog qhov hauv nruab nrab yom. Nkos tiag tiag, tau tuaj muab kho tsam ib ces qawj tas thiab. Peb txoj kev no mas mus qhov no nrad mas nplua tshaj plaws li. Mus ko taw xwb los twb txhawj mus li thiab. Tsis tau kev tawm mus taj laj mus ub no tsis tau mus dab tsi li. Tus qha no ces tuaj saib rau tsam ib ntsis ntuj los nag ces ho lam ua cas thiab, tiam sis nyaj tsis ua cas thiab. Khov tshaj plaws li os. Sab nram no ces dej ntws tshab plaws sab nram no li thiab na. Tsis pub dej ntws qhov no yom, thov kwj rau dej ntws rau sab ces dej kuj tsis tshoob cov av tawm rau tom tej ntug thiab. Sab tom thiab zoo cas thiab. Los nag tiag tiag li ob hnub no. Tam sim no twb yau zog me ntsis lawm, tej thaum ces yeej los loj tsawv thiab ntag. Fab tshaj plaws li, qhov twg qhov fab li thiab. Ob hnub no ces Los tsuag ntsuab xiab rau ub rau no yom. Ob hnub ntawd ces tej no ces dub nciab do du xwb hos tab sis mas ob hnub no kiag ntuj los nag rau ces ntuj tau dub qus ces ntxhov nphoov tuaj mus li thiab. Tas no xwb yom, rov qab mus tod, kuj tsis ua cas thiab. Ntshai tsam ho ntuj los nag ces av ho lam pais ua cas thiab. Los nag nkos tshaj plaws li na. Los nag ces nkos ces peb no liam tas li na. No ces los los nag ces tsis muaj tsheb noj ces kuv los sab sab thiab ces kuv tus txiv tsev thiab me tub nkawd ib txiv tub yuav mus nte peb tug hluas qaib los tua peb noj. Laib los? Tsis twb txawj txawj puas pom, koj twb tsis kam muab tus nrad koj thiab, muab tus koj ces koj tseem loj tshaj tus nrad. Tus koj mas loj tsis tau txaus, yog loj txaus los mas zoo loj tshaj koj. Koj tus nyuam no tim nag dhau ces mob taub hau xwb lauj. Kam heev. Noj tus twg los laib mas ib phem phem koj twb tsis zoo. Qaib xiam nqaij teg. Yog muab niag lau qaib thaib nrad tua noj thiab ces tshuav tib co qaib Hmoob ces thiaj nyuam qaib thiaj zoo nkauj xav. Nws twb txawj pom poj lawm ces nws cia li pom kiag cov poj no ces muaj kev hais tias nws ntev tsawv nws thiaj pom nws tais nws poj. Tua tus koj los tua. Tam sim no ces yuav los tua qaib noj, tua tus qaib no noj, qaib xiam nqaij, qaib kawg li. Qaib xiam nqaij ces kuv saib saib ces kuv txiv tsev tseev. Thaum koj mas, muab nqa pais, nqa pais, thaum nqa mus tua kiag xwb. Ces kuv tus txiv tsev ho los mus tseev qaib rau ua hmo peb noj. Sab sab tag zog ces tseev tsis tau, ua tsis tau, tsis tau ua tsis tau zaub li ces no kuv tus txiv tsev ho los tseev qaib rau peb noj hmo na. Twb tseev tau twb ho hau hauv no lawm. Los nag tag zog li ces tsis tau mus taj laj li thiab, nag hmo mus taj laj los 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 nag ces twb los ntes yuav tsis laib dab tsi noj li ces kuv tus txiv tsev thiaj li ntes tus qaib los tua peb noj hmo no na. Kuv los tsis muaj zog li thiab ces ntes tau noj seb ho puas ib nyuag muaj zog me ntsis. Yog li no noj nqaij npua los noj tsis tau li lawm thiab. Nqhis nqaij qaib ho tua qaib noj seb ho noj puas tau me ntsis thiab. Noj tsis tau ces tsis muaj zog ua dab tsi li. Mej tsis noj me ntxhais? Pom qab. Neb kom yuav cov koj thiab laib noj ua si ntev ntev koj lauj. Yuav npav, wb tseem yuav npav no los tso neem, tus txiv tsev twb ho hau nqaij qaib. Tam no ces kuv tus txiv tsev ua tau hmo peb noj lawm os. Hmo no ces peb noj nqaij qaib na. Cov phooj ywg, hmo no los nrog peb cov niam tub noj hmo. Ces ib ntus no ces kuv ua niam huab tais dag xwb os, kuv ua txiv neej nws ua poj niam. Qhov tias sab sab ces tshaib tshaib plab ces ua tsis taus li thiab ces lawv pab ua rau yus noj ib ntus yus nquag zog thiab muaj zog me ntsis no ces mam ua rau sawv daws noj. Tus txiv tsev ces twb ua mov ua zaub peb noj tau yuav luag ib hlis no. Dab tsi no koj txiv? Los peb noj mov no, no, peb sawv daws. Qab tuam kua txob peb noj lawm yog. Peb noj noj txog txog. Nyob qab pov tag. Ntsuav ntsuav tawv cav. Qab nqaij kiag, qab. Taub hau, taub hau. Kuv na, tam ko tib kaug no txej, ces kuv kom qhov ncauj ko. Kuv. Noj qhov muag qaib, qhov muag qaib twb. Peb noj mov, ntxim qab tshaj plaws. Noj qab na, qaib. Qab kawg mas qab tsis mas noj tsis tau, noj tsis tau ces zoo tsis tshua qab. Koj noj koj yeej hnov qhov ncauj qab tab sis mas koj noj tsis tau. Noj nqaij rau siab noj tsaus qab. Peb tau qaib ces kuv noj ko taw tas li. Tsis yog paj hlwb. Peb niam neeg tub noj hmo li no, coj coj niam nrog peb noj hmo no na, qab tshaj plaws. Kuv ua ces kuv yeej noj tsis tau na, ua tag ces tsw ces noj tsis tau. Los peb noj mov na yom. Txais ces ib phaj ko taw qaib. Tau qaib noj, es hais tag dej haus ntxuag mov. Me ntxawg koj noj nqaij puas qab na? Cas koj nkees loj. Ntxawg koj noj ncej puab puas qab? Noj hnyuv. Ua li ntawd thiab yom. Peb los noj mov no ces ua tsaug nej kuj caum wb los txog lub sij hawm kawg no thiab ces peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm caij nyoog na.